Kuv teb water lily me ntsis, water lily ib pib txij li thaum uas kuv tuaj PT no na ces uas muaj ib niag pog uas, niag pog no tej zaum ntshe yog pog Middle East os. Pheej yuav kom kuv ua tso camp no ces kuv tias, ub, tso camp muab tsis mas kuv thiab koj twb tsis sib paub na, tso camp no ces kuv tias kuv lub niag npe twb tsis saib tsis tau camp, koj kom kuv tso camp no koj tsum yuav npe rau kuv no mas nws tias, ua li ntawd kuv mam li yuav npe rau koj no na. Ces nws yuav npe rau kuv ces kuv thiaj tau saib nws na, ces rau qhov tias ces kuv tias yuav npe rau kuv no xwb, kuv tsis tau hais kom nws yuav PayPal, tab sis nyob nyob nws cia yuav PayPal xwb. Ces nws tias ok, ib pliag no koj rov qab nkag tuaj ces pom lawm na. Ces ib pliag no kuv rov qab nkag tuaj na has, ua cas tau ib lub nyuag pawj paum lawm ntag lauj na. Ces kuv txawm pom paum lawm thiab ntag no. Mas zoo ntawd na. Ces uas tam sim no koj thiaj pom kuv muaj pawj paum no na. Mas kuv tsis paub ua dab tsi, tub Hmoob Xeem Phaus thiab uas brother Kaj Siab nkawd seb uas nkawd uas ho ua cas nkawd thiaj muaj pawj paum thiab no. Mas kuv tsis paub nej cov pawj paum nej tau qhov twg los, ho kuv lub pawj paum no mas kuv tau los li ntawd los na. Ces kuj ua tsaug rau nws lub pawj paum thiab. Kuv tsis liab a, kuv tsis liab. Peb cov no yog neeg tsim txiaj na, ua li li koj twb tsis tau pom tsis lam hle rau leej twg pom na. Yog tias yuav tso mas tso rau koj ua ntej hos. Tsis yog na, brother. Yog tias yuav tso ces kuv yeej tso rau Water Lily saib ua ntej li ntag hos. Rau qhov Water Lily yog tus neeg uas hais tau lus ntxim kuv siab tshaj ne.